Masang telepon bisa? Begini, soal untuk masang telepon sih gue bisa bantu. Bisa ya. Tapi yang penting bayarannya itu jangan sampai lupa ya. Iya. Sebab itu berkewajiban kita. Harus dilunasi. Malu pernah nanyain gue nggak masalah? Nah, udah pernah sering nanyain. Gajah! Ntar gue tambahin 5.000-an. Ya, kali ini kalau dari mintanya mau gue juga. Jadi ngisi formulirnya di mana, Pak RT? Ini mah cuma surat pernyataan, bahkan lu udah datang. Yang masang lu, masang telepon. Iya. Mamat ya? Mamat. Mamat bin Malik. Bukan. Bukan. Ini Bu Eti. Ini mah jangan main tulis aja. Ini bukan urusan saya. Mamat bin Malik emang nih. Kan gue tahu lih, dia adanya dia kan lu juga ngikut. Nenek saya Nori. Gue ya, ini emang gue kagak tahu lah. Udah ngapa jangan diterusin. Ya enggak. Ya. Jangan tawa lu. Loh, masih ada darah dari dia. Ada darah? Ada. Darah apa? Darah mati. Dulu. Itu dia mikir. Yang duluan. Yang ketahuan gua. Iya, ngapa udah. Jadi Mamat. Iya, jadi sang separoh lah. Mamat Neo. Hah? Neo. Apa? Neo. Mamat Neo. Lu Mamat apa sih? Neo. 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 Mat Neo. Neon. Neo. Neon. Neo mah lampu. Ini lampu teropak yang di ban pala. Mat Neo. Oh, yang sekarang ini Mamat Neo. Mamat Neo. Ati, Ati. Hah? Ati, Bu Ati, Ati. Ati mengapa? Ati apa? Ati ayam. Ati, Ati, Ati. Telepon. Mas, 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 mas. Apa tuh gue nggak lihat? Tahu itu setempel apa granat? Tahu itu? Tuh, tuh. Buat. Nih. Ini nih Pak ya, tinggal bawa, terus jadi deh tuh pasang teleponnya. Yang penting pertama malu bilang, "Ma, udah beres." Beres. Saya udah ketemu Bang Mali di sono. Ntar kita bantu Bang Mali sono, ya. Ya. Berkat Bang Mali gitu ya. Ya. Malam Minggu jam 7. Sip. Beres. Yuk Pak Teh. Minggunya minggu mana? Minggu depan. Assalamualaikum. Kerjaan kayak apa tahu kerjaan acak-acak begini. Lih! Balik! Ya. Udah, Pak, mandi dulu, Pak. Lih! Udah bangun ntar dulu mandi. Balik! Ah! Ya, Pak. Dipanggil kagak menyaut sekali lo. Apa saya bilang mau mandi dulu. Gerah. Lu mah kagak tahu lo, lu belum pernah. Besok aku kakinya copotin ya, Pak. Soalnya nggak. Dulu. Ya. Lu harus punya pikiran dong. Lu jangan membuat malu staf desa lo. Lah soal apa, Pak? Lah bikin malu ngapa? Saya belum pernah nakal, belum pernah makan di warung nggak bayar kok. Berapa orang yang lu terima menyogok supaya masang telepon cepat? Waduh, itu jangan diada-ada, Pak RT. Saya belum pernah. Kalau yang namanya warga tuh harus nyogok sama saya. Waduh, saya nggak berani, Pak RT. Soal-soalnya begitu mah, bener-bener dah. 5 orang. Kagak, saya. Benar, Pak RT. Bener-bener saya berani sumpah dah kalau soal gitu-gituan saya nggak berani. Lu kalau orang perempuan yang cakep, buru-buru lu urusin. Lu terima. Janda, apalagi lu cepetin. Lu biar beneran lah kerja. Jangan sifat sistem begitu. Pengen jadi apa lo? Gatot Kaca. Cari uang kali yang halal. Jangan seenak lo. Dibiasain bener lo. Saya belum pernah, Pak RT, kalau yang namanya warga itu saya pilih kasih, yang janda, yang perawan. Ya mungkin itu sih hanya isu orang aja kali, Pak RT. Siapa-siapa? Siapa yang belum pernah saya ngerasa disogok? Ya, bener. Macam pot mana yang duluan? Duluin. Yang belakangan biar jadi orang kaya, biar pangkat. Tapi Pak RT maksud saya jangan terima isu orang luar, itu kan belum bukti, hanya omongan. Tanya saya langsung. Kita jadi asik dua kali bentak-bentak. Kalau lurah tahu lu, waduh bagaimana lu? Hah? Ya. Hah? Hah? Ya, saya sih nggak ngerasa, Pak RT. Yang mana warga tuh ngasih duit sama saya. Cuma kalau dia ngasih uang rokok sama saya kan wajar saya nerima. Secara yang namanya orang barangkali kesian sama saya. Saya juga nggak sengaja kalau yang namanya duit orang saya makan, Pak. Kalau mau perempuan loyar, kalau mau janda loyar, bini sama anak urusin. Ngerti? Hah? Orang kata ngerti-ngerti jadi bentak-bentak juga. Waalaikumsalam. Pamir. Siapa? Ini kayaknya saya tinggal di kampung Bengek nih udah terlalu banget jengkel, keki banget. Semua udah pada kagak mandang saya. RT nggak mandang saya, Hansip nggak mandang saya, Lurah nggak mandang saya. Saya kan orang yang paling kaya. Masa telepon saya pasang, bayarnya cash, nggak ngutang. Tuh. 3 saya pasang, kok belum dipasang sampai sekarang? Percaya nggak lo? Ini. Oh, lo. Nah, ini. Lo yang kaya. Lo juga ngutang lo ya. Ini. Agak denger sanggup aja. Oh, dengerin kamu orang ngomong. Jangan itu kalau lu rusakin kalau lu disogok, ngaku aja sogok. Orang ngomong belum jelas udah ngomong kata ini. Saya minta pertanggungjawaban. Maaf, Pak Amir. Orang kaya paling penting gua telepon, tahu nggak? Orang kaya mesti diutamain, tahu nggak daripada yang lain? Saya juga namanya bukan setinggal diam mengenai persoalan ini. Salah. Ya, Salah. Udah saya udah omelin semua. Salah. Salah ngomongnya kagak aku. Apa yang nggak aku lu ngakuin aja disogok berani lo. Ini ngomongnya bener, ini nyautnya salah. Enggak. Lebih baik dari tangan. Sabar. Ribut. Nggak boleh main hakim sendiri, kan negara kita negara hukum. Jangan-jangan saya tahu kalau Pak RT nabok orang angus, jangan ya. Kenapa? Jangan. Jangan, nggak baik, jangan. Saya kalau tangan udah begini nggak apa rasanya. Jangan. Nggak baik. Negara kita.